everyone, welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku mau bikin squishy haul from Kawai Oh iya, di sini aku belinya enggak di mana-mana, tapi aku belinya di Revo Town. Tapi itu di Bekasi. Dan di sana kalau squishnya nggak beli squish ya. Habis itu maaf banget aku nggak bikin vlognya karena ribet banget di sana, banyak rame gitu. Dan itu kalian jangan lupa untuk cek aja di description box itu. So apa aja haul aku lagi nih? Let's get started. So yang pertama aku haulnya adalah I Bloom Peach. Ini harganya cuma 105. Aku nggak tahu ya, aku cuma kata mbaknya doang. Ini ada logonya lagi, I love peach. Boleh dibuka pak? Bentar pak, bentar aja nanti dimasukin ya. So aku bakal ngebuka. My god, ini soft banget, tapi nggak ada wanginya gitu. Ini from package-nya. Ini from packaging-nya. Tapi aku mau masukin lagi, aku mencetnya sedikit aja. Karena aku nggak mau banyak-banyak nanti takutnya. Tapi bener ini nggak ada wangi sumpah. Ya Allah, aku kenapa nggak ada wanginya ya? Di squishy itu aku ada wanginya gitu. Ya aku ada wangi apa ya? Strawberry atau gambar. Oh ini kayak gini. Kita muat loh. Ini dia I love peach ya. Next nomor 2 aku beli jumbo ice cream. Kita akan buka. Ini gak ada wanginya juga, soft banget. Aku baru pertama kali megang squishy tapi dibuka, soft banget. Gak ada wanginya, nyebelin banget. Kalau berisik, aku bakal ngerepek lagi. Ini ke packagingnya cute banget, dan aku bakal masukin lagi karena nanti tak rusak kotor. Aku gak mau, karena ini squishy aku yang paling sayang. Karena squishy aku yang baru beli nggak boleh kotor karena kan mahal. From peachnya ini aku pak yang belinya yang replikanya. Dan yang terakhir aku beli Eric Chicken Leg. Ini packagingnya aku udah buka. Sumpah ini nggak ada wanginya juga, tapi dia soft banget, bener. Soft banget. Ya aku nggak mau buka karena kayak aku malas ngebukanya. Dan ini aku mau buka dan squishy haul aku harus tetap baik. Ini aku beli yang replikanya. Ini 175.
Ini namanya sih gaucil. Ini jangan dimakan ya. Nah, ini 150. Kalau ini berapa mah tadi mah? Ini pokoknya total aku beli 382. Ini sama banget. Dan ini resepnya gede banget. Ada logonya dia. Dan mau cek line atau itunya Kawai Candy pakai A yang kayak gini. Kalau BBM-nya SBA ya dah. Nanti aku bakalan pasang di description box. Jadi I love peach. Tapi ini yang replikanya ya. Kalau yang ini yang aku ini pas beli tuh nggak boleh di squish. Ini boleh di squish kalau ini. So makasih yang udah lihat video ini. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe ya. Bye.